Supakdé, kidney dé bari kabon 2.6 kabon. Ultrasound dak dorok. Hello, Mising régam lékoda kumríksudungkung silokké anu video sopé ngok Sísang Yame YouTube channel aro Indra Kumar Facebook page sopé Majuli sopé gídung, Majuli sopé aipé dukné kobor kom na lupsupo paye, jehetu ngolukké Pulpul Mili émnam dé kidney problem na bíkké moisala, bík ukum dém katono, to bík ukum sé kapidan, ajjoko kapoto, ukum sémpak kapoto, odokké Mising régam bím, bík kapil doji bímsin dekhaiye, odokké bík ukum sém ajjoko ngolu kali polai. Sémpin ukum dodung bí, jehetu kinamém kasula, aipé kostola bíkké kinam kasunam dé murkongé bojeringko gíkabong sémpé, sémpin ukum okolo bí dung, supak odokké Pulpul Miliké ukum dopé ngo gípopé, supak bím kangkin supopé médung, odokké sé kai mé, kai, aidung ai. Aidung ém nokodém ai nom no luye bonai, odokké supak nok problem dém ajjoko Mising régam lubisukuto. Ngok problem sé suropé 1.5 bosor hikang. Agot do liver émna ngolu Dibrugarh Medical College to kasul lungai. Odokké kasul torok tablet kom tola baru aigamal dungai. Odok pill ém dobatto. Jetiya kidney open pungkang ngolu kidney punipak dé, kidney dé bari kabon 2.6 kabon na. Ultrasound dak dorok, 9.6 mm aru 9.64 ikam punipak. Aru doctor ludak bairo gígela treatment na bai pilang ngolukko sé odok jontorong kamang machine kamang bairo gígel ilang na. Assam bairo gígel okailang na na. Odokké poisa pati ngolu kamaje bolopé gínane. Aru pitu apun jodi raije lok ohai ko pamulo. Abar bar niko ohai ko bi émna no kodubo nai. Odokké sé kato, kaiké, sé kai émpé iladung, kapi ebon. Homoisang, sémpé ngasod adak tani lokké ngasod dém séko kadum sé nam tonam ngolung kadum supak. Dhori lok supak Lekhon da bí kapé kidney problem na bím dek Mising régam ohai doji sém. Pulpul Mili masin édém pa régam ajjoko ohai ko bimílo. Aipé aomang kídém sin aro bí turbola aiko royampo ai kangkanpé odokké sé Pulpul Mili kéné édédung sém ngolu aro bíkkolok sin aro hasin agom ko ajjoko tatpolai. Sé baiyen okkon bíkképé, kai Pulpul Miliké okkoné? Ngo bíng mamo. Bíng mamo. Namaskar. Ngo Pulpul Miliké mamo. Odokké raije lok ngosin ohai ojug légangé. Ngo yego sé maidokupé émna kumdu bona. Poisa apar piniko bidom sudopé émna no kumdu bona, odokké sé Pulpul Miliké nédé bí, bikek Mising agomém lukin mang bí Karbi pé pak le. Google Pay dung émna Google Pay number dém sin bi aru QR code dém sin biye nolu jiman pare. Sé kodiko pakdak je Mising régamé Pulpul Milimé ohai kibite odokké jate bair bopé gílang olu kinam ko kala dopé apir piniko murkong ko Mising régam dok kumdan na koin lubidung. Odokké nolu appíng apir piniko ohai ko ibilang émna ngo silok video jam sogolok mépodu.